Padre Domingos Maubere triste tanba Ospitál Malázia haruka fila pasiente timoroan lubuk ida, ho razaun governu seidauk selu dívidas. Hafoin halo tratamentu saúde iha Ospitál Gleneagles, Malázia, durante fulan neen, Padre Domingos Maubere fila fali mai Timor tanba kondisaun di'ak ona, maibé Padre Domingos triste tanba pasiente timoroan barak ne'ebé hala'o tratamentu iha Ospitál Malázia tenke haruka fila hotu, maski kondisaun saúde seidauk rekupera, no razaun governu Timor-Leste seidauk selu dívida hamutuk tokon 20. Padre Domingos Maubere mós esklarese kona-ba situasaun ne'ebé akontese iha Ospitál Malázia katak maluk timoroan sira ne'ebé iha Ospitál Pantai Malázia ne'e, ospitál hapara tratamentu ba sira. Sira seluk iha Pantai ninian, Ospitál Pantai ninian ne'e, sira haruka duni fila, i hapara tratamentu, i sira bá dehan duni tuir sira konta ne'e, sira dehan. Tanba sira bá sabe, ami-nia Gleneagles, sira dehan. Se meres ne'e, ami para tratamentu. Ami mós hakfodak, ami mós hakfodak. Ami dehan hanoin de'it. Nasaun, ita-nia nasaun ida ne'ebé maka iha nasaun labele despaxa, labele selu tiha be, labele despaxa para labele sá, labele halo atitude ida ne'ebé duni sai, hanesan duni haruka fila ona, ne'e tenke fila ona tanba labele. Razaun ne'ebé maka sira aprezenta dehan katak be dokumentu sira ka husi be, la husi ospitál sira mai ne'e ladún loos. Atu tenke haree fila fali. Atu haree presiza fulan ba atu haree ka. Atu bele haree ka buat ne'e katak be repetitivu ka buat ne'e dokumentu sira katak la loos ka. Halo audit ne'e presiza fulan ka. Se ida-ne'e ema nia moris ne'e, ema problema ema nia moris no mate. Irmandade atu bá halo, bá lori bá halo fila fali ninia haree nia tratamentu ba observasaun. Marka tiha 3 de setembro, to'o agora nia seidauk bele bá. Tanba husi be sá ne'e, husi governu seidauk despaxa. Amo Maubere apela ba governu, liuliu Ministériu Saúde, atu servisu maka'as hodi serví povu ne'e ho domin, no labele halimar ho ema nia vida. Importante ema nia moris ne'e, moris ne'e dala ida. I iha ema ne'ebé ajuda ita, ema doutór sira, enfermeiru sira, ami ema trata ka, iha Gleneagles ema trata kapás tebes, ema trata ho profisionalidade, trata ho, ita bele domin, domin tomak. Agora, ita buka para atu bele koordena didi'ak, atu labele halo, ema ne'ebé mak moras hela, ikus mai nia bele, ema lakohi atende tanba tusan ida ne'ebé mak ita halo hela. Ha'u la hatene, ha'u la hatene, maibé hanesan faktu ida-ne'e ne'e hatudu katak ita la iha interese ba ema. Faktu ida ne'ebé maka ami sira ne'ebé hanesan be moras hela iha ne'ebá ne'e ami koko terus buat ida-ne'e. Ne'ebé hanesan importante ne'e mak koordena didi'ak, i hala'o didi'ak, i buka buat ne'ebé urjente atu rezolve ne'e, rezolve. Ita labele halo buat ida ne'ebé mak ikus mai ema lakon vida ka, ema hasai ema nia vida ne'e. Antes ne'e Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, halo audiénsia públika ho Ministériu Saúde, no iha audiénsia ne'e Ministra Saúde hatete proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2025, hamutuk tokon 73, hodi fahe ba kategoria lima, hanesan saláriu vensimentu, bens servisu, kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu, no mós transferénsia públiku, inklui mós selu dívidas Ospitál Rai-Liur nian. Ekipa kobertura, GMN.